Jisu nono ya forna ni tini ni salo anile musabo kere o kai tornono ya forna ni tini ni salo anile musabo kere Atu krisang sa lohore ani khale tong thong gui phai kha Raja ni raja bogra ni bogra ngai bo ko to yang vi se sansaro asai phai kha ani le musabo O ani kaito nang sung no hamjang mabai ni sasla Jisu no sangsaro ro horkha O ani ta khugro O ani bukugro hai di sang bono Lai siwana anile musabo kere Jisu se sini lamani pohor sang sa pohor no tubu wi phai kha Jisu se kubur, Jisu se kaksang ibogra, hai di sang bobono, kulum lai siwana, anile musabo kere, o Jisu no.